Ib tsoom phooj ywg cov hmov thiab tshua txhua leej txhua tus uas nej sawv daws tuaj mloog neej neeg dab neeg sab sij huam nyob rau saum huab saum cua no. Hnub no kuv yuav muab tus phooj ywg Xeeb nws zaj neej neeg muaj lub npe hais tias koj tus ntsuj plig tseem nyob nrog nraim kuv txog rau niaj hnub no coj los piav rau peb sawv daws tau mloog thiab. Ua ntej no kuj ua tsaug ntau ntau rau tus phooj ywg Xeeb yom, uas koj tseem sau koj zaj neej neeg tuaj rau kuv piav thiab. Es nyob rau hauv zaj neej neeg no kuv yuav tsis hais ob lub zos ntawd, vim tias tseem tshuav cov niam cov txiv, cov neej cov tsav, cov kwv cov tij coob coob thiab, ces kuv yuav hais ob lub npe xwb, es kuv mam li nrhiav ob lub zos coj los tso phim rau hauv xwb. Kuv xav hais tias tej zaum cov mloog sawv daws yuav tsis xav li cas thiab, tij laug Xeeb koj yuav zam lub txim pub rau kuv thiab yom. Es txawm tias kuv piav tau qhov twg poob qee nqi tsawg qee lo lawm los koj tus ua tij ho zam lub txim pub rau kuv thiab nawb. Yog li peb los so qab mloog zaj neej neeg muaj lub npe hais tias koj tus ntsuj plig tseem nyob nrog nraim kuv niaj hnub no. Xeeb thiab Maiv Ntxhais nkawd yog nkauj muam nraug nus yug. Xeeb yog tus muam thiab tus yawm yij yug, ho Maiv Ntxhais yog tus dab laug thiab niam dab laug yug. Xeeb lawv nyob rau lub zos hu ua Dawm Saj nyob rau yav toj siab, ho Maiv Ntxhais lawv nyob lub zos hu ua Npab Pas Laij no, lawv nyob rau nram tiaj nrag. Ces Xeeb thiab Maiv Ntxhais nkawd yeej ib txwm sib paub, sib nyiam puag thaum nkawd muaj 14 15 xyoos los lawm. Txawm hais tias Xeeb yuav nyob rau yav toj siab, ho Maiv Ntxhais yuav nyob rau yav nram tiaj nrag los nkawd yeej sau ntaub sau ntawv sib cuag ncua ua ntu zus los. Los txog rau xyoo 1996 ntawd, Xeeb thiaj li tau tuaj kawm ntawv nyob rau lub zos Nplog hu ua zos Huaib Xas uas nyob rau nram tiaj nrag. Xeeb kuj zoo siab heev uas zaum no Xeeb tau tuaj mus kawm ntawv nyob rau nram tiaj nrag, tiam sis vim lub ntuj tsis pab, lub teb tsis puag, lub ntuj tsis qaw, lub teb tsis pov, thiaj li muaj cov xwm txheej no tshwm sim. Txog rau xyoo 1997 ntawd, Xeeb tau mus kawm ntawv thaum sawv ntxov, tiam sis lub sij hawm tav su thaum 12 sij los yog 12 moos tav su ntawd, Xeeb rov qab los rau ntawm Xeeb lub chaw so. Ces Xeeb ib tug phooj ywg txawm muab tau ib tsab ntawv rau Xeeb hais tias, tag kis no koj mus kawm ntawv ntxov ntxov lawm es muaj ib tug ntxhais xa ib tsab ntawv no rau koj. Xeeb thiaj li muab tsab ntawv coj los saib ua cas yog Maiv Ntxhee tus ntawv tes thiab Maiv Ntxhee lub npe. Kuj ua rau Xeeb muaj kev zoo siab heev, tiam sis thaum Xeeb tev tsab ntawv ntawd los nyeem, ua rau Xeeb kua muag poob nthav. Hauv tsab ntawv Maiv Ntxhee sau hais tias, Xeeb, yog hais tias koj hlub kuv tiag no ces koj tuaj coj kuv mus nrog phauj thiab yij laug nej nyob, vim kuv niam muab kuv yuam mus yuav peb dab laug tus tub hu ua Kos no. Kuv twb tsis xav yuav Kos li vim hais tias Kos yog ib tug neeg uas tsis tsheej haj, ua laib rau ub rau no, quas dej quas cawv xwb. Ho yog hais tias koj tsis hlub kuv no ces kav liam. Thaum Xeeb nyeem Maiv Ntxhee tsab ntawv no tag lawm, kuj ua rau Xeeb ib ce tuag tas thiab. Tom qab Xeeb nyeem Maiv Ntxhee tsab ntawv tag lawm, Xeeb thiaj tau sau ib tsab ntawv mus teb rau Maiv Ntxhee hais tias, hais txog qhov uas kuv tsis yuav koj ces tsis txhob hais nawb. Peb twb xeem ntawv yuav tag tshuav li ob hnub lawm xwb. Peb xeem ntawv tag ces kuv mam tuaj tos txiv ntxawm lawv tsev tos neb zos ko, es kuv mam li hais txiv ntxawm tso mam li coj koj los nrog kuv niam thiab kuv txiv peb nyob. Ces tom qab Xeeb xeem ntawv tag lawm, Xeeb thiaj tau mus ntawm lub zos Paj Laij los yog Pas Laij ntawd no yom. Ces Xeeb thiaj li tau mus ntawm Xeeb tus txiv ntxawm lub tsev. Xeeb thiaj hais rau Xeeb txiv ntxawm hais tias, txiv ntxawm, kuv tuaj zaum no yog kuv yuav tuaj yuav nyab, es yuav txob plaub rau koj ua niam ua txiv nres na. Xeeb txiv ntxawm hais tias, me tub, tsis ua li cas, koj los twb loj hlob tsheej txiv neej yawg tiav txiv neej yawg lawm, es kav tsij nrhiav nyab mus pab koj niam thiab koj txiv nkawd. Koj txiv los yog ib tug neeg muaj muaj mob, tsis muaj neeg pab koj niam thiab cov yau ua noj ua haus. Xeeb txiv ntxawm rov qab nug ntxiv hais tias, me tub, es tus me ntxhais koj yuav yuav ntawd ho yog leej twg tus ntxhais? Xeeb thiaj hais tias, yog peb dab laug Ntxoov Huas tus ntxhais os, hu ua Maiv Ntxhee no. Xeeb txiv ntxawm thiaj hais tias, kuj zoo, yog dab laug Ntxoov tus ntxhais xwb ces yuav los zoo heev los mas me tub. Ces nyob rau hmo ntawd Xeeb txiv ntxawm thiaj li hais kom Xeeb ib tug tij laug hu ua Tswb no nrog Xeeb mus coj Maiv Ntxhee tom Maiv Ntxhee lawv tsev los. Thaum Xeeb thiab Tswb nkawd mus txog rau tom Maiv Ntxhee lawv tsev, Xeeb thiaj li hu Maiv Ntxhee tawm tuaj. Maiv Ntxhee kuj zoo siab heev uas tau pom Xeeb tuaj txog ntawm Maiv Ntxhee lawv tsev. Maiv Ntxhee thiaj dhia dhia los khawm nkaus Xeeb hais tias, Xeeb, kuv nco koj heev. Xeeb hais tias, Maiv Ntxhee, kuv tuaj hmo no ces kuv yuav coj koj mus nrog kuv niam thiab kuv txiv peb nyob na. Maiv Ntxhee hais tias, ua li mas Xeeb, yog koj coj ces kuj mus xwb tiag. Ces Xeeb thiab Maiv Ntxhee nkawd thiaj li tau los rau tom Xeeb txiv ntxawm lawv tsev lawm. Nyob rau hmo ntawd lawv cov tshab xo tau mus tshab xo, ces Maiv Ntxhee niam paub, Maiv Ntxhee niam thiaj li ua ntuj liab teb ntsuab, heev li heev nyaum li nyaum. Maiv Ntxhee niam thiaj li nqa kiag rab qws dhia cuag li uas muaj neeg tub qaug Maiv Ntxhee niam, cuag li Maiv Ntxhee niam pom nab yuav mus ntaus nab, dhia heev tshaj plaws tuaj txog tom Xeeb txiv ntxawm lawv tsev. Maiv Ntxhee niam hais tias, qhib qhov rooj, kuv yuav los coj kuv tus ntxhais rov qab. Xeeb txiv ntxawm hais tias, niam dab laug, muaj dab tsi los ua zoo sib tham mog, tej me nyuam tsis hais koj tus kuv tus, sawv daws puav leej yog neej yog tsav yog txheeb yog ze, koj qaib pw peb cooj, peb os pw koj cooj. Ces Maiv Ntxhee niam hais tias, cov niag noob quav yeeb zoo li no tsis pub yuav. Nej puas paub hais tias kuv twb muab kuv tus Maiv Ntxhee rau kuv dab laug tus me tub kos lawm, cas nej tsis txaj muag li nej cov neeg ntawm koj na? Xeeb txiv ntxawm thiaj teb hais tias, niam dab laug, txawm li cas los ib dag yog peb neeg, ob dag yog peb neeg lawm, es peb yuav tsis tso rau koj coj rov qab na. Peb twb coj los lawm ces peb yuav cia ua peb neeg, peb yuav saib yuav xyuas mus ib txhiab ib txhis hos. Ces Maiv Ntxhee niam tias, nej cia li qhib qhov rooj tam sim no na. Ces Xeeb txiv ntxawm thiaj hais rau cov hluas hais tias, cov hluas, qhib qhov rooj es niam tais los hauv tsev. Lawv thiaj qhib qhov rooj kiag rau Maiv Ntxhee niam nkag mus hauv tsev. Thaum Maiv Ntxhee niam nkag mus txog hauv tsev lawm, Maiv Ntxhee niam thiaj hais tias, pw lub txaj twg? Dawb na. Lawv thiaj tias, pw lub txaj nyob rau sab tod. Maiv Ntxhee niam tias, niag maum dev, koj cia li tawm los na, koj tsis txhob nrog Xeeb nyob hauv txaj ko tsam kuv ua nws koj ceg lov ntho na. Ces Maiv Ntxhee hais tias, niam, kuv los lawm ces kuv yuav tsis rov qab. Kuv los zaum no hla peb lub taw rooj los nce Xeeb lawv lub taw rooj lawm ces kuv yuav yog Xeeb lawv neeg mus tag ib txhiab ib txhis. Ua rau Maiv Ntxhee niam ntshav siab thiab nws kub heev, nws thiaj nthos nkaus rab qws mus ntaus lub qhov rooj ob peb teg yam lawv lub tsev nrov nqaj ntxias. Xeeb tus niam ntxawm thiaj hais tias, niam dab laug, koj txhob tuaj phov vaj phov tsev li ko. Tsis yog hais tias peb coj koj tus ntxhais los es peb yuav tsis hlub, peb coj los los ua peb nyab xwb, es koj txhob ua li ko. Maiv Ntxhee niam cem Xeeb tus niam ntxawm hais tias, phauj, nej cuab neeg no yog noob quav yeeb neeg txom nyem na. Nyob rau ntawm Xeeb txiv lawv yog ib yim neeg quav quav yeeb txom txom nyem, tsis muaj xwm teb xwm chaw. Kuv twb muab ua kuv tus me Maiv Ntxhee rau kuv dab laug tus tub kos lawm. Yog hais tias koj ua li ko, koj hais li ko, koj nres puas tau? Xeeb niam ntxawm thiaj tias, muaj cai tsis nyob lig, niam dab laug, tej txiv neej lawv mam tham, lawv tham tau li cas peb yuav li ntawd. Ces Maiv Ntxhee niam nqa kiag rab qws ob teg qhov rooj ntxiv. Ces Xeeb thiaj tawm los pe Maiv Ntxhee niam hais tias, niam, kuv yuav Maiv Ntxhee lawm, kuv yeej yuav hlub tiag tiag. Maiv Ntxhee niam tseem xa rab qws ntawd tib qws Xeeb nraub qaum thiab. Ces zaum no Xeeb tus txiv ntxawm lawv saib zoo nkaus tsis tshua zoo nkauj, Xeeb tus txiv ntxawm thiab Xeeb ob tug tij laug thiaj los hais tias, niam dab laug txhob ua li ko. Muaj cai tsis nyob lig, cia peb tag kis peb tuaj xaus tshoob tso, muaj dab tsi los cov txiv neej mam li sib tham na. Ces lawv hais li ntawd ces Maiv Ntxhee niam thiaj rov qab lawm. Xeeb lawv thiaj li mus xaus tshoob. Thaum Xeeb lawv mus txog rau tom Maiv Ntxhee lawv tsev, Maiv Ntxhee niam ua qhov muag dub nciab, muab qhov rooj tag kaw nrov poog tsis qhib hlo li. Ces Maiv Ntxhee txiv thiaj tias, koj niam, tsis txhob ua li ko mas. Tub Xeeb los tsis yog lawm leej twg, Tub Xeeb twb yog wb tus muam thiab tus yawm yij yug xwb, es kav tsij qhib qhov rooj. Maiv Ntxhee niam teb hais tias, yog koj cov no ces koj pab pab, es yog li ne kuv dab laug tus me tub kos es yuav cia zaum no nws quaj los? Kuv twb muab zaum no Maiv Ntxhee rau tub kos lawm na. Xeeb txiv thiaj teb hais tias, Koj muab Maiv Ntxhee rau tub kos thaum twg cas ho tsis pom dab laug lawv tuaj qhaib tuaj hais? Maiv Ntxhee hais tias, Koj tus muam cov me nyuam no ces koj pab pab os, yog kuv dab laug lawv cov me nyuam no ces koj tsis quav ntsej li os. Maiv Ntxhee txiv thiaj li mus qhib kiag lub qhov rooj tag. Thaum Maiv Ntxhee txiv mus qhib lub qhov rooj tag lawm ces lawv thiaj li nkag los rau hauv tsev. Tus mej koob thiaj nqa lub kaum mus khuam kiag rau pem hauv plag. Ces Maiv Ntxhee txiv tias, Zaum os sawv daws zaum. Ces lawv tab tom zaum zom zaws xwb, Maiv Ntxhee niam los muab kiag lub kaum, muab txoj siv ceeb uas khi lub kaum ntawd daws kiag, muab kaum nthuav kiag. Maiv Ntxhee niam hais tias, Qhov no kuv tsis pub nej yuav kuv tus me ntxhais na, vim hais tias kuv muab kuv tus me ntxhais rau kuv dab laug tus me tub kos lawm. Yog tias tseem muab rau nej thiab, dab laug thiab kuv tus nyab yuav tu siab rau kuv. Maiv Ntxhee niam cia li los nthos nkaus Maiv Ntxhee tes muab cab kiag mus tom txaj. Maiv Ntxhee niam muab kaw qhov rooj nrov poog. Maiv Ntxhee niam ua heev li heev, tsiv li tsiv, nyaum li nyaum. Maiv Ntxhee niam thiaj li muab lub kaus pov kiag nraum zoov, ces noob quav yeeb tsis muaj noob quav yeeb, noob pluag tsis muaj noob pluag rau Xeeb. Xeeb tsis pom qab hais ib los li cas, Xeeb thiaj hais rau Maiv Ntxhee niam tias, Niam, thov koj zam ib txoj kev dav rau Maiv Ntxhee wb. Quav yeeb los yog kuv txiv xwb, qhov kuv txiv quav yeeb no tsis yog tias kuv txiv lam tau lam xav haus yeeb, vim yog kuv txiv yog ib tug neeg muaj muaj mob es kuv txiv thiaj li quav yeeb xwb. Thov koj zam ib txoj kev dav rau wb. Maiv Ntxhee niam ces hais tias, Niag noob quav yeeb, koj tsis txhob muab kuv hu ua niam no na, kuv cav tsis tau yog koj niam. Ces Maiv Ntxhee niam cem cem cem, ces Xeeb tus txiv ntxawm nws saib tsis zoo nkauj, thiab tus mej koob saib tsis zoo nkauj lawm. Xeeb tus txiv ntxawm thiaj hais tias, Mus me tub, peb tsis yog neeg los cas luag muab peb cem ciaj dev tag li no, tsis pub yuav los peb yeej tsis yuav mus. Ces Xeeb thiaj li sawv tsees lawv Xeeb tus txiv ntxawm qab. Thaum Xeeb sawv tsees, Xeeb hais tias, Maiv Ntxhee, kuv mus los koj mam nyob na. Ua rau Maiv Ntxhee lub suab quaj thiab suab qw tom txaj tuaj hais tias, Xeeb, tos kuv tso, kuv yuav nrog koj mus, kuv tsis nrog kuv niam lawv nyob. Kuv niam txawm muab kuv yuam mus yuav Kos los kuv yeej tsis kam yuav Kos li na. Kos nws yog ib tug neeg liam, yog ib tug neeg quav dej quav cawv, kuv yeej tsis kam yuav Kos hlo li. Maiv Ntxhee lub suab quaj thiab suab hu Xeeb nrov li nrov tom txaj tuaj xwb. Maiv Ntxhee niam tseem muab lub tog coj los tsoo tib teg ntawm tus ncej dab los yog tus ncej tas hais tias, Mus kav tsij mus, tsis txhob tuaj tsuj peb lub tsev ib tawm ntxiv lawm, cov niag noob quav yeeb, cov niag noob pluag noob txom nyem. Ces Xeeb los yam tu siab nrho. Xeeb lawv thiaj los rau tom Xeeb txiv ntxawm tsev. Thaum los txog tom Xeeb txiv ntxawm lawv lub tsev, Xeeb txiv ntxawm thiaj ua zoo hais Xeeb tias, Me tub, txawm li cas los xij peem mog, lawv tsis pub yuav lawv tus ntxhais ces ua ib siab, es seb koj ho ntshaw raug leej twg nyiam leej twg los kuv ua txiv ntxawm kuv mam li nta mam li nres, es ho mus coj dua ib tug tshiab los kuv mam li pab koj. Xeeb thiaj hais rau Xeeb txiv ntxawm hais tias, Ua li os txiv ntxawm, kuv mam yuav koj ua txiv lus thiab. Txawm hais tias niam dab laug tsis pub kuv yuav Maiv Ntxhee lawm los kav liam, vim hais tias peb tsev neeg txom txom nyem ces ntshe niam dab laug lawv tsis nyiam xwb. Tag kis ntawd Xeeb txiv ntxawm thiaj hais rau Xeeb hais tias, Me tub, koj thiab koj tus kwv Kub neb mus nram es teb na, neb mus zaum no khawb ob peb yav qos ntoo nrad los rau peb es peb yuav tuav ib co ncuav qos ntoo noj. Xeeb thiab Xeeb txiv ntxawm tus tub hu ua Kub nkawd thiaj li tau tawm tuaj mus nram teb. Thaum nkawd caij lub tsheb cav los yog lub mos tos taug txoj kev tuaj mus, ces txog ntua pem lub xa las nyob rau ntawm ntug kev, Maiv Ntxhee tus niam hluas lub npe hu ua Ntxawm no thiaj li hais tias, Tij laug Xeeb, neb txhob rawm maj mus es tos kuv hais koj tso. Xeeb thiaj li hais Kub tias, Kub, nres tsheb cav ntawm ko soj. Kub thiaj li nres tsheb cav ces Xeeb hais rau Maiv Ntxawm hais tias, Maiv Ntxawm, muaj dab tsi os? Maiv Ntxawm muab tau ib lub me nyuam thawv me me kauv zoo zoo thiab ib tsab ntawv rau Xeeb. Maiv Ntxawm hais tias, No yog kuv niam laus Maiv Ntxhee muab rau koj, es koj khaws cia koj tau saib dab muag no. Ces Xeeb nug Maiv Ntxawm hais tias, Koj niam laus puas nyob zoo thiab tau ob hnub no? Maiv Ntxawm thiaj rov teb Xeeb hais tias, Kuv niam laus nyob tsis zoo li, nws quaj tas li xwb. Tiam sis nag hmo dab laug lawv tus me tub Kos tuaj ces kuv niam muab lawv tus me tub Kos kaw nrog kuv tus niam laus nyob hauv txaj ib hmos. Tag kis no es lawv yuav muab nkawd sib txis ua niam txiv no es niam laus kom kuv nqa qhov khoom plig no tuaj tu koj moo es koj txhob maj tev, yog hais tias hnub twg koj mus txog nej lub tsev lawm koj mam li tev no tij laug Xeeb. Xeeb thiaj hais tias, Ua tsaug ntau na. Tom qab Xeeb tau txais qhov khoom uas Maiv Ntxhee muab rau Maiv Ntxawm nqa tuaj rau Xeeb ntawd lawm, Xeeb thiab Kub nkawd thiaj li mus nram teb. Xeeb thiaj li muab lub me nyuam thawv ntawv ntawd tev kiag, ua cas nyob rau hauv ua ntej muaj 6,000 nyiaj npaj thiab muaj ib lub moos, muaj ib tsab ntawv cas xuas tus me liab sau. Tsab ntawv sau hais tias, Nyob zoo Xeeb tus neeg kuv hlub thiab kuv nco nyob rau tiam neej no. Kuv tsis muaj dab tsi rau koj ua ntej thaum yuav tsis muaj kuv. Kuv muab 6,000 npaj no rau koj ua nqi kawm ntawv, es koj kav tsij rau siab kawm kom tiav, ib hnub twg koj mam li pauj txoj kev ntsim siab zaum no rau kuv. Ho hais txog ntawm lub moos no, yog kuv lub kuv coj es kuv muab rau koj tau saib dab muag hnub uas tsis muaj kuv lawm. Kuv qhia rau koj paub hais tias kuv niam siab dub dub, kuv niam muab niam lawv dab laug tus tub kaw nrog kuv rau hauv txaj, kuv niam tau ua qee yam tsis zoo nkauj rau kuv, kuv chim siab heev. Yog thaum koj nyeem kuv tsab ntawv no lawm ces ntshe twb tsis muaj kuv nyob rau hauv lub qab ntuj no lawm. Kuv qhia rau koj hais tias hnub no yog hnub kuv niam yuav zoo siab heev. Hnub no yog hnub uas kuv txo kuv txoj sia hauv ntiaj teb no. Kuv qhia rau koj paub hais tias koj yog tus neeg kuv hlub thiab kuv nco. Txawm hais tias kuv tsis muaj txoj sia nyob hauv ntiaj teb lawm los kuv tus ntsuj duab ntsuj plig yeej yuav tsum nyob nrog nraim koj xwb os Xeeb. Sau npe Maiv Ntxhee, tus neeg raug tsim txom. Thaum Xeeb nyeem tsab ntawv no tag nrho lawm, Xeeb thiaj li nthos nkaus Kub tias, Kwv Kub, wb mus tsev, tsis tau lawm. Kub hais tias, Tij laug, muaj dab tsi? Xeeb tias, Maj maj, khawb li no xwb. Nkawd thiaj li caij tsheb cav kiag rov qab los tsev. Thaum nkawd los txog ntua tom Xeeb txiv ntxawm tsev, Xeeb tus niam tij Tswb thiaj hais rau Xeeb tias, Me kwv Xeeb, koj tsis mus saib Maiv Ntxhee los? Tam sim no Maiv Ntxhee ces ze ze qhov tuag lawm xwb os. Xeeb tias, Muaj dab tsi niam tij? Xeeb niam tij Tswb thiaj hais tias, Me kwv, Maiv Ntxhee twb haus tshuaj ntxuav nyiaj, Maiv Ntxhee twb sab sab heev lawm. Xeeb tias, Tiag los dag na niam tij? Ces Xeeb niam tij hais tias, Tej no tsis yog lus dag, kuv yog tij kuv hais tiag hos. Xeeb thiaj li khiav ceev ceev tom Xeeb txiv ntxawm lawv tsev tuaj rau tom Xeeb tus dab laug Ntxoov Huas lawv tsev. Thaum Xeeb tuaj txog ntua hauv tsev, neeg twb puv Maiv Ntxhee lawv tsev tag. Ces zaum no Xeeb lawv niam dab laug, tus dab laug tus tub Kom ntawd pom Xeeb tuaj tshwm plaws ntawm qhov rooj, nws tsawv nkaus Xeeb ntsej tsho, nws hais tias, Xeeb, koj tseem muaj ntsej muag tuaj tshwm ntawm koj thiab los? Twb yog tim koj tus ntsej muag dev ko es Maiv Ntxhee thiaj zoo li no. Xeeb chim heev, Xeeb thiaj tib nrig rau uas zaum no Kom sab tes, Xeeb tias, Ntsej muag, kuv tuaj no tsis yog kuv tuaj tsim teeb meem na, kuv tuaj pab tib neeg txoj sia xwb na. Tus tsim teeb meem yog koj ntag, Maiv Ntxhee thiaj zoo no na. Ces thaum Maiv Ntxhee hnov Xeeb lub suab hais lus no, Maiv Ntxhee thiaj li rua kiag qhov muag thiab cev kiag sab tes. Maiv Ntxhee tias, Xeeb, thiaj li hais tias, Maiv Ntxhee, ua li cas koj ua li no? Thaum ntawd Maiv Ntxhee ob lub qhov muag nruj nreem ho npua ncauj twb tawm tawm. Xeeb thiaj li nam ntiag mus puag kiag Maiv Ntxhee. Xeeb hais tias, Maiv Ntxhee, cas koj tsis tos kuv tuaj tso, cas koj ua dab tsi li no? Maiv Ntxhee rub kiag Xeeb los, Maiv Ntxhee hnia Xeeb sab plhu nrog rau cov npua ncauj. Maiv Ntxhee hais lo lus rau Xeeb hais tias, Xeeb, kuv zoo siab uas koj tuaj puag kuv ua zaum kawg. Kuv niam siab phem phem, kuv niam muab kuv ua qee yam tsis zoo rau kuv niam dab laug tus tub Kom. Sim neej no kuv tu siab tshaj plaws hais tias kuv niam muab kuv lub cev nkauj xwb rau lwm tus neeg, tiam sis kuv lub siab nyob nrog nraim koj. Hnub no kuv thiaj txiav txim siab haus tshuaj ntxuav nyiaj. Kuv zoo siab uas kuv tau tuag rau hauv koj xub ntiag. Xeeb hais tias, Maiv Ntxhee, koj yuav tsis ua cas, koj yuav tsis tuag, kuv yuav cawm kom tau koj. Txawm li cas los kuv yuav coj koj mus nrog peb nyob, koj yuav mus ua kuv niam tus nyab. Kom thiaj li khiav kiag los hais tias, Xeeb, txav kuv mam puag Maiv Ntxhee. Maiv Ntxhee rov qab ntsia Kom nruj nruj, Maiv Ntxhee phab tes mus rub loo Kom lub ntsej tsho. Maiv Ntxhee hais rau Kom tias, Ntsej muag dev liam, kuv tuag lawm mas koj yeej tsis dim li na, kuv niam neb na siab phem heev. Ces Maiv Ntxhee npua ncauj tawm plaws nrog rau ib qho ntshav. Ces Maiv Ntxhee txoj sia thiaj li tau tu nrho rau hauv Xeeb xub ntiag. Maiv Ntxhee niam tseem cem Xeeb hais tias, Xeeb, tim koj tuaj es kuv tus ntxhais thiaj li tuag. Tej teeb meem no tsis yog tim koj ces kuv tus ntxhais yeej tsis tuag. Thaum ntawd Xeeb chim heev, Xeeb thiaj teb hais tias, Niam dab laug, saum muaj ntuj hauv muaj av. Yog hais tias kuv tau tsim teeb meem Maiv Ntxhee tuag, kuv yuav nres tag nrho. Tiam sis tus tsim teeb meem rau Maiv Ntxhee tuag yog Kos neb ob tug ntsej muag ntawm neb ntag. Koj tseem hais tias yog tim kuv dab tsi? Kuv hais rau koj hais tias zaum no kuv yuav tsis zam koj na niam dab laug na. Xeeb thiaj li tau nrog Maiv Ntxhee niam sib tawm tsam ob peb los. Ces Xeeb dab laug Ntxoov Huas thiaj hais tias, Me tub Xeeb, tej teeb meem no tsis yog tim nws os mog, yog tim koj niam dab laug thiab koj niam dab laug cov neej tsa xwb, koj yeej tsis txhaum li. Ces tom qab Maiv Ntxhee tau tso lub ntiaj teb tseg lawm, lawv thiaj li tau xa xov mus rau Xeeb niam lawv nyob rau pem zos Dawm Saj hais tias nws tus nyab thiab tus nus, tus me ntxhais Maiv Ntxhee tau tag lub neej txoj sia lawm. Xeeb tu tu siab, Xeeb yeej tsis mus rau ntawm Maiv Ntxhee lub ntees li, Xeeb khiav los nyob tom Xeeb txiv ntxawm lawv xwb. Tiam sis thaum Xeeb niam tuaj txog rau ntawm Maiv Ntxhee lub ntees, Xeeb niam ywj tuaj nyob, Xeeb niam quaj heev, Xeeb niam twb tsis paub txog tej xwm txheej, tej teeb meem uas tshwm sim zaum no hlo li. Xeeb niam thiaj nug Ntxoov Huas uas yog Xeeb niam tus nus hais tias, Ntxoov Huas, ua li cas me ntxhais ho noj tshuaj tuag, es muaj dab tsi tsis haum siab los yog nyab neb cem nws, nej twb tsis txom nyem li peb ne, cas tus me ntxhais ho noj tshuaj tuag? Xeeb niam tus nus Ntxoov Huas thiaj li tau hais rau Xeeb niam hais tias, Phauj, qhov zaum no Maiv Ntxhee noj tshuaj tuag no, ces yog tim koj nyab thiab koj nyab cov neej tsa xwb os. Kuv thov txim yawm yij neb zam lub txim pub rau kuv os mog. Peb ua ib sim kwv tij nug vauv, kuv twb tsis tau ua ib yam dab tsi siab yawm yij neb los yog yawm yij neb twb tsis tau ua ib yam dab tsi siab kuv hlo li. Tiam sis zaum no kuv tau txhaum rau yawm yij neb loj heev. Ua rau Xeeb niam tsis nkag siab hlo li, Xeeb niam thiaj rov nug hais tias, Yog vim dab tsi tiag cas koj hais li ko rau kuv os dab laug? Ces Xeeb niam tus nus Ntxoov Huas thiaj hais tias, Twb yog me tub Xeeb tuaj yuav kuv tus me ntxhais Maiv Ntxhee, tiam sis koj nyab tsis pub yuav, koj nyab cem cem. Lawv tuaj ua tshoob lawm, tiam sis koj nyab tseem muab lub kaus pov nraum zoov, ntshe yawm yij neb twb tu tu siab thiab. Koj nyab thiaj li hais koj nyab nws dab laug tus tub Kos tuaj, koj nyab tseem muab nws dab laug tus tub Kos xauv nyob hauv txaj nrog rau Maiv Ntxhee. Maiv Ntxhee chim siab heev, Maiv Ntxhee thiaj li tau noj tshuaj tuag xwb. Es kuv thov txim yawm yij neb mog phauj. Ces thaum Xeeb niam hnov Maiv Ntxhee txiv tham cov lus no tag, Xeeb niam thiaj hais tias, Dab laug, kuv nrog nyab neb tu siab ntau nawb mog. Vim hais tias nyab tsis txawj coj es tej me nyuam thiaj li los zoo li no. Ces lawv muab Maiv Ntxhee tham tau peb hnub, lawv yuav coj Maiv Ntxhee mus pov tseg tiag tiag. Peb Hmoob hais tias coj mus tawm nras los yog mus tshwm tshav yom. Ces lawv coj Maiv Ntxhee mus tshwm tshav nyob rau ntawm ntug kev tsheb. Ces Xeeb nyob tom Xeeb txiv ntxawm tsev, Xeeb xav hais tias tsis mus saib Maiv Ntxhee los ntshe zaum no nws yuav ncaim mus ib txhis, yuav tsis muaj hnub rov los lawm tiag. Thaum lub sij hawm lawv coj Maiv Ntxhee mus tshwm tshav ntawd, Maiv Ntxhee yeej tawm tawm ib co ntshav ntawm qhov ncauj thiab qhov ntswg, ntsej muag twb pib ntsuab ntsuab los yog peb Hmoob tias pib lwj es dub dub lawm. Xeeb niam kuj zov Maiv Ntxhee nyob rau ntawm qhov chaw tshwm tshav nrog rau Maiv Ntxhee tus niam hluas uas Maiv Ntxawm thiab. Xeeb thiaj li caij lub tsheb cav mus txog ntua ntawm qhov chaw tshwm tshav. Ua li cas Maiv Ntxhee lub ntsej muag rov qab tshiab tshiab ho ntsej muag ntshav khiav yeev. Xeeb xav hais tias tsis quaj los lub kua muag nrog, Xeeb khiav mus txog ntua ntawm Maiv Ntxhee, Xeeb khoov niag ntshis Maiv Ntxhee ua lub ntsej muag luag ntxhi rau Xeeb. Xeeb hais tias, Maiv Ntxhee, ib sim nkauj nraug wb sib hlub zoo tag npaum li no, es hnub no koj yuav mus koj, koj yuav tseg kuv nyob, ntshe kuv yuav muab koj nco ntuj tshiab tawm rau ntuj tsaug, ntuj tshav tawm rau ntuj nag. Kuv yuav nco koj, es koj yog tus mus lawm ces ntshe koj yuav tsis nco kuv. Ces Maiv Ntxhee tau tawm ob lub kua muag ntshiab ntshiab ntawm ob sab kaus muag tawm los. Xeeb thiaj cev tes mus so, ces Xeeb niam rub zog Xeeb tias, Me tub, txhob quaj, txawm li cas los peb lub neej txom txom nyem, es rov qab mus nyob pem toj siab xwb os mog. Niam dab laug lawv yog neeg muaj txiag nplua nuj, lawv yog neeg zoo muaj koob ntau moo, ces lawv yeej coj li no. Xeeb teb rau Xeeb niam hais tias, Niam, kuv tsis tu siab rau kuv txiv neb os. Kuv txiv neb twb yug kuv muaj tes taw, zaum no kuv twb muaj lub zog, kuv twb tsheej txiv neej yawg lawm. Ces Xeeb cuaj xav kaum xav, zaum no yuav tau sib ncaim tiag tiag, ncaim mus ib txhis. Nws tsis yog toj roob hauv pes quas, nws yog av luaj qua lawm tiag tiag. Xeeb thiaj li txiav txim siab cev Xeeb phab tes mus pom kiag ntawm Maiv Ntxhee ib sab mis. Ua li cas zoo nkaus li Maiv Ntxhee lub plawv tseem dhia ob teg los yog peb teg rau Xeeb. Maiv Ntxhee ua lub ntsej muag luag nyav rau Xeeb, Xeeb ntshai, Xeeb thiaj thaub qab zog. Ces thaum ntawd Maiv Ntxawm thiab Maiv Ntxawm niam, Xeeb niam thiab Maiv Ntxawm txiv lawv tias, Tub Xeeb, muaj dab tsi? Lawv ntsia Xeeb cas Xeeb ntsej muag dab tag, Xeeb thiaj tias, Dab laug, zoo li Maiv Ntxhee tsis tau tuag lawm, lub plawv tseem dhia hos. Ces Xeeb dab laug Ntxoov Huas uas yog Maiv Ntxhee txiv tias, Puas yog mas? Es ua cas ho zoo li ntawd no? Xeeb tias, Kuv cev tes mus pom Maiv Ntxhee hauv siab li txhua txhua zaus Maiv Ntxhee wb sib ntsib kuv pom, es zoo nkaus lub plawv tseem dhia. Ces lawv cov laus los lawv thiaj li saib, cas Maiv Ntxhee yeej tuag lawm tiag tiag li. Ces Xeeb ntsia tsis taus uas lawv yuav coj Maiv Ntxhee mus pov tseg los yog coj mus faus. Xeeb thiaj muab Xeeb phab tes mus tuav Maiv Ntxhee lub hauv pliaj. Xeeb hais tias, Maiv Ntxhee, mus zoo koj mog. Fab lwm sim yog hais tias muaj tiag, wb mam li thov dua daim ntawv tshiab los yug dua tshiab, daim ntawv zoo zoo, es wb nco ntsoov nqa daim ntawv txij nkawm, wb thiaj li tau los sib yuav nyob rau fab lwm tiam. Thaum lub sij hawm Xeeb hais li ntawd rau Maiv Ntxhee tag, Xeeb tig loo los caij lub tsheb cav xwb, Maiv Ntxhee cia li lub ntsej muag dub zus dub zus ho ntshav tawm plaws, cia li lwb lwb lub ntsej muag tsis yog Maiv Ntxhee lawm. Tom qab lawv coj Maiv Ntxhee mus faus tag tau peb hmos, hmo thib plaub, ces Maiv Ntxhee txawm los phov tais diav, los phov vaj phov tsev. Ces Maiv Ntxhee niam xav hais tias yog Maiv Ntxawm xwb, Maiv Ntxhee niam tias, Maiv Ntxawm, puas yog koj sawv los ua hauj lwm na? Maiv Ntxawm tias, Niam, kuv pw kuv tom txaj no as. Maiv Ntxhee niam hais tias, Es yog leej twg phov los yog miv phov no? Maiv Ntxhee niam sawv tsees los ua cas pom dub muag zoog tawm plaws nraum zoov. Maiv Ntxhee niam khiav ceev ceev muab lub teeb tsom kiag, du lug tsis muaj dab tsi thiab. Maiv Ntxhee niam kuj rov qab los pw. Maiv Ntxhee niam hais rau Maiv Ntxhee txiv tias, Thaub, cas txawv ua luaj li? Zoo li leej twg los phov tais diav, kuv xav tias yog Maiv Ntxawm sawv ua tshais no es nyuam qhuav yog 2 moos xwb ne. Ces kuv saib na has, zoo li pom dub muag zoog nraum zoov, kuv tawm ceev ceev mus tsom teeb tsis pom dab tsi li. Ces Maiv Ntxhee txiv thiaj hais rau Maiv Ntxhee niam tias, Koj niam, koj ces lub hlwb xav ntau dhau lawm xwb, txhob xav no ntau ntau. Ces hmo ntawd lawv txawm pw ib hmos ntsiag to tsis muaj dab tsi tshwm sim thiab. Tiam sis tag kis kaj ntug mus rau yav hnub qaij thaum 3 moos ntawd, Maiv Ntxhee niam tshaib tshaib plab, Maiv Ntxhee niam thiaj li ua tau ib qho zaub thiab muab daus tso hauv lub tais tso rau ntawm lub phaj tsum, ho nws mus daus tau ib tais mov los tso rau ntawd. Nws tseem mus hu Maiv Ntxhee txiv thiab Maiv Ntxawm thiab nws ob tug tub ob tug nyab los noj mov no. Thaum lawv los txog ntawm lub phaj tsum mov, ua li cas saib cov mov cas muaj ob peb tee ntshav nrog nrog rau ntawd thiab ziam no tais zaub muaj ob peb tee ntshav nrog nrog rau. Ces Maiv Ntxhee niam txawm tsis tuag twj ywm, nws txawm hais tias, Kuv yeej paub lawm mas, tsov tom niag maum dev no xwb los mas. Ces Maiv Ntxhee txiv txawm teb rau Maiv Ntxhee niam hais tias, Koj niam, koj lub qhov ncauj ko tsis txawj hais lus nyob twj ywm noj mov rau xwb, txhob lam tau lam cem li ub li no me, koj tsis yog neeg laus los cas? Thaum lawv noj mov ntawd tag lawm nyob rau hmo ntawd tsaus ntuj, kwv yees li hais tias yog 10 moos yog. Thaum tsaus ntuj ntawd, Maiv Ntxhee niam txawm tawm tuaj mus hoob nab no ces nws tsom teeb cas pom Maiv Ntxhee sawv tib tug ntsej muag dub nciab nyob rau ntawm ib sab hoob nab. Maiv Ntxhee niam thiaj li qw ib suab tias, Yog neeg los yog dab na? Ces Maiv Ntxhee txiv tias, Dab tsi? Maiv Ntxhee niam tias, Thaub, tsuas tsuas tuaj, kuv tsis tau luag li. Ces Maiv Ntxhee txiv tawm plaws tuaj mus tias, Ua cas? Maiv Ntxhee niam hais tias, Kuv pom zoo nkaus li yog Maiv Ntxhee na, sawv ntawm ib sab es hoob nab ntawm no. Maiv Ntxhee txiv tias, Koj muab xav ntau dhau koj lub hlwb puas lawm xwb. Neeg laus no cas tsis txawj hais lus yuav mus hais ub hais no li os. Maiv Ntxhee niam tias, Tiag tiag ho, kuv yeej tsis dag li na. Ces Maiv Ntxhee niam thiaj li mus hoob nab tag los nkawd thiaj los pw. Maiv Ntxhee niam hais tias, Thaub, cas tau ob hmos no muaj tej xwm txheej txawv txawv tshwm sim zoo li no li os, kuv yeej tsis tau luag li. Maiv Ntxhee txiv hais tias, Me thaub, tej zaum koj muab xav ntau ntau lawm xwb, tsis txhob xav ntau ntau os mog, tej zaum yuav tsis muaj dab tsi. Ces cia li tib tsuag ntshav saum lub vij tsam los rau Maiv Ntxhee niam ntsej muag lo ntshav tag nrho. Maiv Ntxhee niam tias, Thaub, koj muab dej ntov rau kuv los yog ua cas? Maiv Ntxhee txiv tias, Kuv pw kuv no a. nkawd tso teeb kiag taw kiag fais fab ua cas yog ntshav tiag tiag lauj, tib co ntshav tsw nyoos txiaj ho tshiab tshiab rau ntawd ces Maiv Ntxhee txiv thiaj li cem kiag tias, Maiv Ntxhee, yog koj tuag lawm ces tuag ncaj tuag ncees mas, tsis txhob es zaum no los hem hem koj niam wb li ko na. Wb cav tsis tau ua tub qaug koj dab tsi as no na. Maiv Ntxhee txiv cem cem li ntawd tag ces ib chim Maiv Ntxhee thiaj los ua npau suav rau Maiv Ntxhee txiv hais tias, Kuv txiv, koj yog lub ntuj thiab daim av, koj yeej tsis muaj dab tsi txhaum rau kuv os. Qhov kuv los ua li no twb vim yog kuv niam muab niag kos quav cawv ntawd coj los nce txaj nrog kuv pw, muab nws xauv nrog kuv nyob hauv txaj es nws ua phem phem rau kuv, kuv chim chim siab, kuv thiaj li noj tshuaj tuag. Es qhov no yog kuv los qhia kom kuv niam paub xwb, es koj txhob cem cem kuv na kuv txiv. Ces tag kis pom kev Maiv Ntxhee txiv sawv los, Maiv Ntxhee txiv chim chim thiab nws zaum ib pob ntsoos ntsoos ntawm qhov rooj tag. Ces Maiv Ntxhee txiv thiaj hais rau Maiv Ntxhee tus niam hluas Maiv Ntxawm hais tias, Maiv Ntxawm, koj mus puag tid seb me tub Xeeb puas nyob tim nws txiv ntxawm lawv tsev lawm. Yog nyob no ces koj kom me tub Xeeb khiav khiav tuaj ntsib kuv ib pliag. Ces Maiv Ntxawm thiaj hais tias, Ua li os kuv txiv, kuv mam li mus. Maiv Ntxawm thiaj li khiav khiav tuaj txog tim Xeeb txiv ntxawm lawv tsev. Maiv Ntxawm thiaj li hais Xeeb hais tias, Xeeb, kuv txiv tias kom koj mus tim peb tsev, kuv txiv muaj lus nrog koj tham no. Xeeb hais tias, Koj txiv muaj lus dab tsi na? Maiv Ntxawm hais tias, Kuv kuj tsis paub thiab, tiam sis kuv txiv hais li ntawd xwb. Xeeb thiaj li nrog Maiv Ntxawm nkawd ua ke tuaj, tuaj txog tim Maiv Ntxawm lawv tsev. Thaum Maiv Ntxawm txiv pom dheev Xeeb tuaj txog ntua, Maiv Ntxawm txiv ua kua muag teev yees, sawv tsees mus khawm nkaus Xeeb tias, Me tub, koj tuaj lawm los? Xeeb thiaj teb rau Maiv Ntxawm txiv tias, Dab laug, kuv tuaj los, es koj kom Maiv Ntxawm tuaj hais kuv no muaj dab tsi os? Ces Maiv Ntxawm txiv tias, Me tub, koj nrog kuv es wb mus saib kuv tus me Maiv Ntxhee lub ntxa yom. Xeeb tias, Mus los tau kawg mas dab laug. Nkawd tuaj mus txog rau tim Maiv Ntxhee lub ntxa, ua li cas muaj ib tug noog dawb dawb ya los quaj quaj rau ntawm ib tsob ntoo ze ze ntawm Maiv Ntxhee lub ntxa. Xeeb dab laug thiaj li hais tias, Me ntxhais, yog hais tias yog koj no ces koj los quaj peb suab ntxiv es koj ya mus os mog. Tub Xeeb wb tuaj saib koj xwb es muaj dab tsi los koj los ua dab ntub npau suav rau kuv ua txiv xwb nawb. Koj tsis txhob los hem hem koj niam peb es peb tsis tau luag. Ces tus noog cia li quaj peb suab, tus noog dawb dawb cia li ya mus lawm. Ces Xeeb nkawd xa mov xa ib co khoom mus rau ntawm Maiv Ntxhee lub ntxa. Thaum nkawd yuav los, Xeeb thiaj li zaum ntawm ib sab kwj ntxa. Xeeb hais tias, Maiv Ntxhee, kuv mus ces ntshe kuv yuav mus tsev os, kuv yuav tsis tau tuaj saib koj lawm. Es koj nyob no los ua dab tsi los ua zoo ua mog, fab lwm sim wb mam rov qab los sib nrhiav, los sib hlub, pauj rau tiam no uas wb sib hlub tsis tau. Ces Xeeb thiab Xeeb dab laug Ntxoov Huas nkawd los. Thaum nkawd los txog tim dab laug Ntxoov Huas tsev, Xeeb thiaj li rov qab los mus tsev rau pem zos Dawm Saj lawm. Ces thaum Xeeb los mus txog rau pem zos Dawm Saj pem, hnub tsis ntev thiab hmo tsis ntau, Xeeb txawm nrog Xwm thiab Huaj nkawd mus tham hluas nkauj nyob rau tim zos Roob Nqeeb. Thaum nkawd mus txog rau tim zos Roob Nqeeb tid, mus tham hluas nkauj kuj tsis muaj dab tsi thiab, kuj raws li txhua txhua niaj txhua zaus uas Xeeb los mus tham. Tiam sis thaum lub sij hawm Xeeb thiab Xwm thiab Huaj lawv ua ke los tim zos Roob Nqeeb, los txog rau ntawm lawv ib daig qub teb, ces Xeeb txawm hais rau Xwm thiab Huaj nkawd hais tias, Xwm thiab Huaj, zoo li kuv nkees nkees ces peb kuj pw ntawm lawv lub tsev teb no, tag kis peb mam mus tsev yom. Xwm thiab Huaj nkawd hais rau Xeeb hais tias, Npawg Xeeb, pw los pw los mas, wb los kuj nkees kawg thiab, wb xav hais tias tsam tag kis es koj yuav rov qab mus kawm ntawv no. Xeeb hais rau nkawd hais tias, Tej zaum kuv tsis kawm ntawv los kuv los zaum no, kuv yuav los pab kuv niam thiab kuv txiv nkawd ua noj ua haus lawm xwb, vim hais tias kuv cov kwv yau thiab cov muam los lawv tseem me me. Ces hmo ntawd Xeeb thiab Huaj thiab Xwm lawv pw ntawm lub tsev teb ntawd. Pw pw txog yav yuav kaj ntug ntawd, Xeeb txawm npau suav pom Maiv Ntxhee los hais rau Xeeb hais tias, Xeeb, cas koj siab phem ua luaj? Koj twb hais tias koj hlub kuv xwb no ne, cas koj tseem tuaj tham hluas nkauj thiab? Es kuv twb nyob nrog nraim koj ne Xeeb. Ces Xeeb tsim dheev los na has cas zoo nkaus li tsw tsw pom thiab tsw tsw lwj tsw ntxiag hauv qab lawj tuaj. Ces Xeeb thiaj li tsa Xwm thiab Huaj nkawd tias, Ob yawg, sawv soj. Xwm thiab Huaj nkawd tias, Ub, npawg Xeeb, twb tsis tau kaj ntug es cas koj tsa wb sawv na? Xeeb tias, Tsis tau luag li os. Nkawd hais rau Xeeb tias, Ua cas? Xeeb thiaj teb nkawd tias, Neb puas hnov dab tsi? Nkawd tias, Hnov zoo nkaus li tsw tsw pos tsawv lawm, ntshe muaj nas tshuaj tuag ntawm tej pob. Ces Xeeb tias, Tej zaum os. Ces cia li txawb lub pob zeb nrov poog no rau ntawm ib sab es phab ntsa yom. Ces Xwm thiab Huaj nkawd hais tias, Ui, leej twg, leej twg txawb peb? Ces Xeeb tias, Tej zaum nas dhia xwb. Nkawd tias, Tsis yog ho, zoo nkaus rho pob zeb txawb ho. No ces Huaj txawm hais tias, Xeeb, tsis yog koj tus Maiv Ntxhee los hem peb pob? Ces cia li los diaj lub tsev yom, los diaj lub tsev ua zog koog ces Xeeb thiab Xwm thiab Huaj lawv ntshai ces lawv cia li dhia los zaum ua ib pawg hauv lub plawv txaj sib khaws lawm xwb. Ces ib pliag cia li tsis diaj lawm. Xeeb thiab Xwm thiab Huaj lawv thiaj li hais tias, Peb nyob kom pom kev peb mam mus tsev na. Lawv muab lawv cov teeb taws ib hmo kaj ntug plaws, ces lawv thiaj li los tsev. Thaum lawv los txog tsev, Xeeb thiaj los tham me ntsis rau Xeeb txiv hais tias muaj tej xwm txheej no tshwm sim. Xeeb txiv thiaj hais tias, Me tub, tsis ntshai, kuv mam li hais rau hlob thiab txiv ntxawm lawv tuaj es peb mam li sab laj ua ib thaj neeb tu sab es quas nws mus xwb os. Ces tau peb hnub tom qab ntawd Xeeb txiv thiab Xeeb niam thiaj li tau mus thov ib tug txiv neeb tuaj ua ib thaj neeb uas quas tus dab hluas nkauj ntawd. Tiam sis thaum tus txiv neeb ua neeb tag nqis los, tus txiv neeb thiaj hais rau Xeeb niam thiab Xeeb txiv tias, Ob hlob, kuv hais rau neb hais tias kuv yuav quas tsis tau tus dab hluas nkauj no na, vim hais tias ob tug me nyuam tau muab puas pheej ua ke lawm. Xeeb txiv hais tias, Es ua li cas ho hais tias muab puas pheej ua ke? Ces Xeeb niam thiaj nug Xeeb tias, Me tub, es me Maiv Ntxhee neb puas tau muab dab tsi los sib qhaib? Xeeb hais tias, Tsis tau, tiam sis thaum nws yuav tuag ua ntej ntawd nws muab tau ib lub moos rau kuv, ho puag xyoo koj coj kuv peb mus saib dab laug, es Maiv Ntxhee wb tseem yog me nyuam tub thiab me nyuam ntxhais, wb tau cog lus thiab wb tau ziam no hais tias wb yuav sib yuav, es wb cog lus rau nram dab laug lawv tsob ntoo nyob nram qab tsib taug. Ces Xeeb niam tias, Me tub, cas neb yuav cog lus khov luaj ko? Xeeb hais tias, Niam, twb yog thaum wb cog lus, wb tau muab wb ob txoj plaub hau kauv ib daim ntawv faus nrog ib tug ziam no uas me nyuam roj hmab lawm, hais tias txawm leej twg tuag ua dab lawm los thov kom tus ntsuj plig los nyob nrog nraim tus tseem muaj txoj sia nyob no. Ces Xeeb niam hais tias, Cas nej tej me nyuam nej yuav ua dab tsi tsis sab laj rau peb cov laus es nej tsis tsim txiaj li? Ces dhau ntawd los tau peb lub xyoo tom qab Xeeb thiaj li txiav txim siab yuav poj niam. Thaum Xeeb yuav tau Xeeb tus poj niam los Xeeb tus poj niam kuj tsis paub hais tias Xeeb muaj ib tug dab hluas nkauj ntawd thiab. Ces muaj ib hmo Xeeb thiab Xeeb poj niam nkawd txawm mus tom teb los txog tom kev, ua li cas zoo nkaus muaj ib tug neeg pheej ua nkawd ntej. Ces Xeeb poj niam txawm hais rau Xeeb hais tias, Xeeb, tus ntxhais pem yog leej twg cas pheej ua wb ntej ne? Wb sim caum ceev ceev seb yog leej twg es peb ua ke thiaj li tau luag. Xeeb hais rau Xeeb poj niam tias, Ua li los mas. Xeeb nkawd caum ceev ceev txog ntua ntu kev lem, cas tsis pom lawm ne? Zoo nkaus li nws nkaum wb lawm pob. Xeeb hais no rau Xeeb poj niam. Ces Xeeb poj niam tias, Kav liam, lawv tseem hluas ces tej zaum lawv teem hluas nraug es lawv thiaj li zaum no tsis nrog wb ua ke xwb, kav liam tej zaum nws tos hluas nraug xwb. Ces Xeeb thiab Xeeb poj niam nkawd los txog ntu kev nce nce toj ua li cas pom tus ntxhais ntawd txawm siv nyob puag saum ncov roob lawm. Xeeb nkawd thiaj caum ceev ceev nto plaws saud cas tsis muaj dab tsi li thiab. Thaum nkawd los yuav luag txog rau ntawm Xeeb lawv zos, ces thiaj li txawb ib lub qos npua nrov poog no rau ntawm Xeeb thiab Xeeb poj niam nkawd ib sab. Ces Xeeb poj niam tsis paub dab tsi, tiam sis Xeeb yeej muaj kev me siab. Xeeb thiaj hais rau Xeeb poj niam hais tias, Hli, koj lawv qab es kuv ua ntej soj. Xeeb poj niam hais tias, Ua li mas Xeeb, koj es lam yog txiv neej yawg xwb yom, koj tsis tau luag kiag li. Ces Xeeb thiab Xeeb poj niam nkawd los txog tsev, Xeeb yeej tsis tham li. Nkawd los da dej tsuag tsuag ua hmo noj tag, ces Xeeb poj niam tias, Xeeb, koj txhob maj pw es koj nrog kuv nyob na, es kuv zom ib qho npua qhauv tso, tag kis tsam wb yuav mus teb ntxov ntxov ces niam thiab txiv nkawd los nkawd laus laus ho cov yau los tseem yau yau ces zaum no lawv tsis muaj zog zos. Ces Xeeb thiaj li ua Xeeb poj niam luag nyob zos npua qhauv. Ua li cas Xeeb hnov txias zias nraum Xeeb nraub qaum. Xeeb tig loo mus ntsia cas zoo nkaus li yog Maiv Ntxhee, thiab hnov Maiv Ntxhee tus ntxhiab thaum Maiv Ntxhee tseem muaj txoj sia nyob ib vuag dua ntais ces Xeeb hais Xeeb poj niam tias, Hli, los no kuv hais koj. Xeeb poj niam tias, Muaj dab tsi na? Koj twb yog txiv neej yawg cas koj es ua cuag li niam pom dab nyob ntawm tej na? Ces Xeeb poj niam tsom teeb kiag Xeeb nraub qaum, ua li cas muaj ib kab ntshav ntws dub nciab. Xeeb poj niam tias, Xeeb, ua li cas koj? Xeeb tias, Mus tsis tau luag. Nkawd thiaj li los rau hauv tsev, Xeeb thiaj hais rau Xeeb poj niam tias, Tej zaum yog kuv tus hluas nkauj uas thaum ub tuag, nws los ua wb luag. Xeeb poj niam cem thiab nti tias, Phij, tsov tom khaub piv, yus tuag ces tsis tuag ncaj tuag ncees. Koj ntev koj peb ya, koj luv koj ob ya kiag ntawd ho kuv rho ntaj huab txhib koj tu nrho. Xeeb poj niam txawm cem li ntawd. Ces hmo ntawd Xeeb thiab Xeeb poj niam nkawd pw txog ib tag hmo qaib qua thawj tsig, ces zaum no Maiv Ntxhee txawm los ua npau suav rau Xeeb poj niam hais tias, Kuv hais rau koj na, Xeeb thiab kuv wb ib txwm yog nkauj nraug zoo zoo os. Koj nyuam qhuav los yuav Xeeb xwb koj tsis txhob cem kuv na. Yog koj tseem cem kuv ntau ces koj yuav mag ntag os. Xeeb poj niam tsim dheev los cas cov aub tom tsem ntsuag qees rau nram qab tsib taug. Xeeb poj niam thiaj nti ib suab tias, Phij, tsov tom khaub piv, cas koj tseem yuav muaj plhus los hais li ko rau kuv thiab? Ces cia li tib tsuag ntshav rau Xeeb poj niam ntsej muag lo ntshav tag tsw nyoos ntxias. Xeeb poj niam thiaj li qw no rau tias, Niam thiab txiv, dab tsi tsuag ntshav rau kuv? No ces Xeeb niam thiaj li sawv tsees los, yog sawv tsees los ces los ze kiag lub teeb. Ces Xeeb niam thiaj hais tias, Ua li cas me nyab? Thiab tsom teeb kiag rau cas Xeeb poj niam lo ntshav ntsej muag mas lo ntshav liab ploog xwb. Ces thiaj li muab dej ntxuav tag, Xeeb poj niam tias, Niam, kuv tsis tau luag li los? Ces Xeeb niam tias, Txhob ntshai me nyab, yog koj tsis tau luag no ces kuv mam los nrog me tub Xeeb neb pw. Ces Xeeb niam thiaj los ua Xeeb poj niam thiab Xeeb nkawd luag pw hmo ntawd. Ces tom qab ntawd tau rau lub hlis los, ces Xeeb poj niam kuj suab ib plab me nyuam thiab. Ces nkawd txawm mus tom neej tsa. Nkawd mus txog rau pem zaum no roob uas yuav ntxeev mus rau nraum Xeeb cov neej tsa lawv zos, ces txawm hnov ib lub suab hu hais tias, Xeeb, koj thiab koj poj niam neb mus dab tsi os? Xeeb nres nkaus thiab Xeeb poj niam nres nkaus. Xeeb tias, Hli, leej twg hu wb? Xeeb poj niam tias, Xeeb, xyov as, kuv tsis paub thiab lauj, lub suab ntawd kuv tsis tau hnov dua. Ces txawm ua lub suab luag li thaum Maiv Ntxhee muaj txoj sia nyob es Xeeb nkawd sib thab Maiv Ntxhee luag. Ces txawm tsw tsw cov nab hom uas tshuaj tsw qab es Maiv Ntxhee ib txwm pleev ntawd. Ces Xeeb poj niam tias, Xeeb, cas tsw cov nab hom no luaj li? Xeeb tias, Tej zaum paj xyoob paj ntoo tawg es me ntab me muv ya los ntsauv es tsw xwb. Tiam sis Xeeb yeej tsis tau luag, Xeeb yeej paub tias yog Maiv Ntxhee lawm. Ces Xeeb thiab Xeeb poj niam uas Hli nkawd thiaj li ua tiag ua tiag mus txog rau tom neej tsa. Ces hmo ntawd tsaus ntuj, lawv txawm noj hmo tag ces Xeeb poj niam cov nyab thiab cov nus thiab cov niam hluas niam laus lawv los zaum ua ke. Xeeb poj niam txawm piav tej xwm txheej uas tshwm sim no rau lawv mloog. Ua li cas piav piav me ntsis xwb, ces txawm muab ib lub lauj kaub poob saum uas nthab los teb rau ntawm ib sab qhov cub, ua nws tshauv mas dhia dawb vog. Ces Xeeb poj niam tias, Kuv yeej paub lawm los mas, yeej paub tias yog Maiv Ntxhee tsov tom khau pis no xwb los mas no. Ces txawm hnov ntxais ntxais quav hniav na yom, cov laus tias ntxais ntxais quav hniav, ntxej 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 no nraum zoov tuaj na. Ces Xeeb ib tug dab laug hais tias, Muaj plhus luaj, kuv ua nws kom nws tuag kiag soj. Nws lauj kiag phom tawm plaws nraum zoov, tso teeb kiag tsis pom dab tsi li. Ces ib pliag ces txawm hnov tsw tsw lwj rau ntawm Xeeb niam tais thiab yawm txiv lawv lub tsev ntawd. Ces Xeeb yawm txiv thiaj li hais rau Xeeb tias, Me vauv, es tej xwm txheej no puas muaj tiag li tus ntxhais tham thiab ua li cas yuav mus heev ua luaj li? Xeeb thiaj hais rau Xeeb yawm txiv tias, Ub txiv, tej no yeej muaj tiag na. Xeeb yawm txiv thiaj hais rau Xeeb tias, Me vauv, yog muaj tiag li no mas yuav tau ua neeb quas thiab yuav tau mus kom lawv thov Vajtswv pab rau koj na, yog hais tias tsis mus mas ntev mus yuav tsis tau. Ces Xeeb thiaj tias, Ua li mas txiv. Ces hmo ntawd Xeeb thiab Xeeb poj niam lawv pw nyob rau ntawm yawm txiv lub tsev. Ces Maiv Ntxhee thiaj los ua npau suav rau Xeeb tias, Xeeb, kuv los no kuv tsis yog yuav ua phem rau koj, kuv los pab koj tiv thaiv koj, kuv los ua zoo rau koj, Es twb tau cog lus hais tias leej twg ua ntej lawm ces tus ntsuj plig yuav los nyob nrog nraim tus uas tseem muaj txoj sia nyob no ne. Koj txawm yuav mus ntseeg Vajtswv, koj txawm yuav mus ua neeb ua yaig, koj hauj sam ua kev cai los quas kuv los yuav tsis tau. Vim hais tias wb ob txoj plaub hau twb muab faus ua ke twb peem tsheej lawm, es kuv twb tsis tau ua phem rau koj, es koj tsis txhob mus ua li ko, yog koj hlub kuv tiag ces txhob ua li ko mog, kuv tus ntsuj plig yeej nyob nrog nraim koj. Ces Xeeb tsim los ua rau Xeeb kua muag ntws si. Tom qab tau ntau lub xyoo ntawd Xeeb thiab Xeeb poj niam nkawd kuj muaj tub muaj ki ob leeg lawm thiab. Ces Xeeb poj niam yog ib tug neeg uas nyaum nyaum siab heev heev, siab luv luv. Thaum nyob tos niam pog txiv yawg tsev ces tsis luaj twg, tiam sis mas thaum mus saib niam tais yawm txiv ces Xeeb poj niam ywj yuam Xeeb ntxhua khaub ncaws, txiav taws, ua ub ua no raws li nws lub siab nyiam xwb. Kuj ua rau Xeeb xav txog Maiv Ntxhee yav tag dhau los thiab Xeeb kuj tu tu siab. Ces muaj ib hnub zaum no Xeeb poj niam txawm hais rau Xeeb hais tias, Xeeb, koj tuaj es koj nyob dawb xwb, noj mov ntau ua luaj koj ces kuj mus pab kuv txiv lawv txiav taws. Xeeb teb Xeeb poj niam tias, Hli, taws tseem tshuav ntau ntau es thaum twg taws tas mam mus txiav los pob. Xeeb poj niam tias, Yog tub nkeeg npaum koj ces khiav mus tsev, txhob tuaj. Xeeb xav xav, Xeeb tu tu siab, Xeeb thiaj nqa rab khib thiab nqa rab taus mus pem hav zoov. Thaum Xeeb mus txog pem, Xeeb tab tom txhib txhib taws ua li cas hnov Maiv Ntxhee lub suab hu hais tias, Xeeb, puas yog koj tuaj txiav taws os? Xeeb tig loo ntsia tom tej cas tsis muaj leej twg li. Xeeb kuj tsis tau luag, tiam sis nws ua ib siab txhib tau ib khib taws. Ces lub sij hawm thaum Xeeb txhib taws ntawd, Xeeb yuav los tsev, Xeeb cia li hnov qab liag yawm txiv rab taus tso rau ntawm hauv paus ntoo lawm. Xeeb ev khib taws los txog nram tsev, Xeeb muab khib taws coj los thau, tab tom muab coj los tum xyaw cov taws xwb. Xeeb poj niam nug Xeeb hais tias, Xeeb, es rab taus ne, dab laug nrhiav rab taus mus txhib taws no. Xeeb tias, Kuv tsis nco qab los, Hli, kuv muab rab taus tso puag pem hav zoov lawm, koj ua kuv luag wb mus nqa. Xeeb poj niam hais tias, Neeg laus tas li koj es tseem hnov qab thiab, tseem tsis nco qab nqa los thiab. Ib pliag yog tias lwm tus pom es lawv muab kuv txiv rab taus nqa lawm ne, yuav ua li cas no? Xeeb tias, Koj txhob cem kuv mas, koj ua kuv luag wb mus nqa. Ces Xeeb poj niam cuag li daws dab rau Xeeb, ces ntuj liab teb ntsuab cuag li cov maum npua uas coj me nyuam es yuav dhuav neeg. Ces Xeeb thiaj li hais tias, Kuv tsis tau luag ho. Xeeb poj niam tias, Ntshai tuag npaum koj ces kuv mam nrog koj mus. Nkawd tuaj nkawd hla kiag tus me nyuam dej rau tim lub pob ntoos, nkawd mus nqa kiag rab taus los txog ntua ntawd xwb, txawb kiag ib lub qos npua dua thiab tib teb ntawm Xeeb poj niam xub ntiag, ua rau Xeeb poj niam ceeb ib plhaw. Xeeb poj niam tseem cem Xeeb tias, Xeeb, koj hem kuv puas yog? Xeeb hais tias, Hli, kuv tsis tau hem koj na, ua cas? Xeeb poj niam hais tias, Puas yog kuv ua ntej es koj lawv qab koj tsis tau luag koj txawb qos npua rau kuv? Xeeb tias, Kuv tsis tau lawm. Nkawd los yuav luag tshwm rau nram lawv lub luag teb nram no uas yuav los rau ntawm tus me nyuam dej, ua li cas hnov tsw tsw lwj li ib tug neeg tuag dai ncuv ntawd. Ces Xeeb poj niam paub lawm, Xeeb poj niam mas ceev li ceev tsis tos Xeeb. Ces Xeeb maj mam lawv qab los, hmo ntawd tsaus ntuj Maiv Ntxhee rov qab los ua npau suav rau Xeeb hais tias, Xeeb, koj tus poj niam ko twb tsis hlub koj, es koj tseem yuav ua dab tsi? Kuv hlub koj heev los kuv pab tsis tau koj, kuv tsuas yog tus ntsuj plig lawm xwb, twb tsis muaj cev nqaij daim tawv os. Kuv yeej nrog nraim koj txhua lub sij hawm. Thaum lub sij hawm luag cem koj, kuv hlub koj. Thaum lub sij hawm koj quaj, kuv twb so koj cov kua muag los so tsis tau li. Ces nyob rau ob xyoos tom qab ntxiv, Xeeb thiab Xeeb poj niam nkawd muaj ib tug me nyuam ntxiv. Ces Xeeb poj niam txawm ua lub siab phem rau Xeeb. Xeeb yeej tsis paub li vim tias Xeeb yog ib tug neeg ncaj ncaj xwb. Ces Maiv Ntxhee rov qab los ua npau suav rau Xeeb hais tias, Xeeb, tam sim no koj tab koj zag nws ua lub siab tsis ncaj rau koj lawm na. Koj ceev faj tsam koj tab koj zag los koj. Thaum Xeeb tsim los, Xeeb xav xav hais tias ntshe yog npau suav xwb. Tiam sis hnub tsis ntev hmo tsis ntau, thiaj li muaj cov txheeb ze qhia rau Xeeb hais tias, Me tub, nyab neb tuaj tuaj neej tsa es nyab zaum no siab tsis ncaj rau koj na. Ces Xeeb thiaj li los sab laj rau cov kwv tij, lawv thiaj li mus muab tau Xeeb poj niam lub siab tsis ncaj raws li Xeeb tus npau suav tiag. Ces Xeeb thiaj li ntseeg tau hais tias niaj hnub no Maiv Ntxhee tus ntsuj plig tseem nyob nrog nraim Xeeb, thiab tej thaum Xeeb muaj kev nyuaj siab los Xeeb yeej hu, ces zoo li Maiv Ntxhee yeej los ua Xeeb luag. Es Xeeb thiaj li muab zaj neej neeg no kom kuv piav rau nej sawv daws tau mloog. Txawm hais tias kuv hais tau lo puav lus tsis xub phaj los yog tsis zoo mloog nyob rau hauv los nej cov mloog zam lub txim pub rau kuv thiab. Thaum kawg no thov foom kom tij laug Xeeb nrog rau cov mloog nej txhua leej txhua tus tsuas ntsib kev noj qab nyob zoo, ua dab tsi los kom tau raws li nej lub siab xav thiab tu tub kom zoo nraug, tu ntxhais kom zoo nkauj, kom tau nrog luag ua nom ua tswv xwb. Es nyob zoo nej sawv daws, peb mam li sib cog mloog zaj tshiab tom ntej, nyob zoo.